¿Qué pasa, gente de YouTube? ¿Cómo están? Espero que se encuentren súper bien. Los saludos de un amigo, compañero y vecino, Gomita. Antes que nada los invito a que se suscriban al canal, que activen la campanita y si les gusta el video que por favor me apoyen con su buen like. Les tengo un unboxing de la figura de Vericol Mai Shiranui escala 1/6. Bien, pues vamos a eso. Ya la había abierto, ya la había medio analizado. No la he abierto bien, no la he visto. Pero sí la abrí para ver que sí venía. Entonces, pues eso, ¿no? La volví a medio equipar, que por eso es que se medio ve así todo feo. Pero bueno, al final de cuentas, pues la intención es lo que vale, ¿no? Vamos a abrirla. Ya sea por cualquier plataforma de compras en línea. Yo creo que todos sabemos lo divertido y la felicidad que trae el recibir un pedido, un paquete, ¿no? Como quien dice. Entonces, bueno, vamos a abrir todo esto. Está grande, eso me gustó porque venía bien equipada, bien protegida, ¿eh? Aquí está la caja. Sí se ve, está bonita, qué bonita caja. Y huele a carro nuevo, ¿eh? En fin, esto lo aventamos por allá. Que se vea en cámara, por allá. Ahora sí. Ahora sí. Aquí están las tijeras, todas chafas, ya tienen varias guerras estas tijeras. Vamos a abrirla. Está nuevecita, de verdad que no, esta sí no la he abierto. De hecho, miren, trae todavía el plastiquito, no sé si se vea. Trae todavía el plastiquito aquí. Déjenlo, pongo así para que ustedes la puedan ver. Uff, qué sabroso se abre. No doble sentido, ¿eh? Qué rico. ¿Listo? Y otra vez, como la costumbre es, esto va para allá. Por cierto, más o menos el fondo, ignórenlo. Más o menos es lo que encontré o lo que pude encontrar o lo que agarré, mejor dicho. Prácticamente todo esto es improvisado, ¿ok? Bueno, ignoren eso, ¿vale? No sé cómo se abre, no sé si sea por acá, sí creo. Por cierto, la compré en AliExpress. Aproximadamente por... ¿cuánto costó? 200, 300 dólares más o menos. No. Vale. No sé cómo se abre, ¿eh? A ver, vamos a... Ah, sí. Así. Uf, qué bonita, ¿eh? Mire. Ah, qué sabroso es abrir una figura. Por cierto, vino la caja un poquito dañada, no sé si se vea. Espero que sí se alcanza a ver en cámara. Aquí se ve. Un poquito dañada y un poquito doblada de esta zona. Creo que sí se ve. Doblada de acá abajo, pero pues es parte de la caja. Mientras la figura esté bien, por mí no hay problema. Entonces, bueno, esta no la voy a aventar, obviamente. Tampoco hay que aventar todo. Aquí se ve medio de reojo, ¿no? Qué bonita, ¿eh? Se ve muy bonita la figura. A pura vista, ¿eh? Por cierto, aquí está así en la parte de atrás. El fueguito que prácticamente lanza en el juego. Florecitas. Y ya. No hay más que aquí el nombre. Mai Shiranui. La abrimos. Uff, qué rico huele. Yo sé que a lo mejor suena un poquito raro ese uff, pero bueno, es lo que hay. ¡Ah! Ahí, aquí está. ¡Wow! No tiene nada por dentro. Esto lo arrimamos por acá. Y esto, aquí viene el instructivo. Esto lo aventamos para allá. Y listo, aquí está el instructivo. Para los que sepan chino o inglés, que yo como no sé ninguno, pues no sé qué dice. Pero aquí están las articulaciones, qué hay que hacer y qué no. Trae un poquito de todo, ¿eh? Luego le echo un vistazo. Supongo que es como cualquier otra figura que hay que empanizar prácticamente con
ya sea con ¿cómo se llama? Talco o maicena, que yo en mi caso, como soy pobre, uso maicena, entonces se la recomiendo la maicena en caso de que quieran o coleccionen figuras de estas con un poquito de maicena. Mira como esta. Prometo que es maicena, no, no es otra cosa. Y ya esto lo pasamos para allá. Y ahora sí vamos a abrirla. Trae una tarjeta, Ah, pero viene pegada con cinta. Déjenle quitamos la cinta porque... Fuck, no puedo. Ok, viene un poquito bien pegada, Listo, salió. Cinta, no la queremos acá. Allá va volando. Bueno, tenemos una tarjetita. Sí se ve, ¿verdad? Está muy bonita. La calidad es como tarjeta dura. Parece como si fuera plástico, de hecho. La pasamos aquí. Ahora sí, el momento de la verdad. Abramos esta joyita. ¿Qué sacamos primero? Primero sacamos... por ejemplo, los accesorios, ¿vale? Sacamos primero los accesorios y ya después vamos viendo qué más trae. Trae el abanico. Que por cierto, el abanico... No sé si soy yo o es de metal, Sí, es de metal, Se puede abrir. No sé si se puede abrir. Yo había visto que sí se podía, pero ahorita mismo no encuentro. Bueno, ahorita vemos los extractivos, no quiero romperlo. Porque estas figuras cuestan un riñón. Aquí tenemos esto para los ojos, porque son ojos móviles. Ya tenemos dos, por cierto. Miren, aquí está otra. Son prácticamente las mismas, pero bueno. El plastiquillo lo pasamos para allá. Trae esto. Manos. Lo único malo es que trae muy poquitos accesorios. Ojalá hubiera traído algún tipo de efecto de fuego, algo por el estilo, ¿no? A lo mejor para el abanico. Trae una mano. Creo que sí se ve. Espero que sí se vea. Una mano. Dos manos. Ey, tú. Deja tu like. Deja tu like. Trae otra mano para la derecha. No, izquierda. No, sí, derecha. Esta es para el pelo y otra manita. Ignoren mis dedos, Vale, trae de 4 pares de manos, 6 con las que ya vienen agregadas. La esta para la humedad, ya se la saben. Y el pedazo de cola. O sea, de coleta. La coleta del pelo. O el pelo. Es un plástico duro, Y cuidado porque pinche, está puntiagudo esta cosa, está filosa. Y por fin llegamos al plato duro. La figura. Uf, qué bonita. Qué bonita, De verdad, qué chulada. Plástico no lo queremos aquí. Lo que nos interesa es esto. El diablo, manito. Se ve, aquí está la esta. Le quitamos el plástico. Si se alcanza a ver bien, espero que sí. Qué buena figura. Qué buena figura. Sí se ve, sí se ve. Sí se siente nueva. Ok, tiene articulación, ya se la sabe. Tiene prácticamente articulación en todos lados. Acá. Tiene, creo que dobla aquí como tipo mariposa. Tiene aquí en el cuello, en esta zona. Tiene obviamente aquí de las rodillas, piernas. Aquí nomás dobla la pata como tal y ya. ¿Qué más? ¿Qué más tiene? Creo que nada más. Ah, y cadera o cintura. De hecho, miren. No la quiero forzar tanto porque evidentemente yo cuido mucho estas cosas porque siento que se pueden romper. Y ahora sí, aquí está esta parte, la bolita, miren. Se ve. Qué bonito, de buena calidad.
súper buena calidad. Obviamente tiene la licencia de SNK. Entonces pues obviamente tiene que manejar buena calidad esta cosa. Se ve así por atrás. Para que la vean bien. Bola de morbosos. ¿Cómo te atreves? ¡Dame eso! Voy a comerlo, pero me ofende muchísimo. De nada. Y obviamente, cuerpo de goma o silicona. Como le quieras decir. ¿Vale? Suavecito. Lo voy a hacer nomás para el video, corazón. Por favor, no me mates. Como dije, goma, silicona, ¿vale? ¡Qué bendición! Y es todo, creo. Está muy duro esta cosa. Pero ya más o menos ya la aflojé. Entonces, bueno, lo importante es aflojarla, aunque me da miedito porque está muy duro. Espero que se vea bien. Hay otra versión con el pelo liso, pero pues yo encargué esta con el pelo un poquito así como encorvado, no sé cómo se podría decir. Espero que se alcance a ver bien el efecto de los ojos, todo eso, todos los detallitos. Espero que se vea aquí. Hay detalles de venas, aquí y aquí en el pecho, acá. No sé si se alcance a ver, que creo que no, creo que la cámara casi no lo distingue, pero hay venas, como si fuera el detalle de venas. Aquí se ve otra vena, aquí de hecho. Se alcanza a ver un poquito, muy poquito, la verdad, no mucho. Obviamente verla en persona es un poquito mejor, o se ve un tanto diferente que a verla en la cámara. Pero bueno, déjenle, tapamos más las chichis. Pues nada, qué buena figura, ¿no? Bueno, le cambié nomás esta mano porque es un poquito difícil. De hecho, esta está un poquito, le falta un poquito, entre comillas, acoplarse o moldearse, se podría decir, ¿vale? Nomás le cambié esto. Ya el abanico ya lo logré, pues ahora sí que abrir. Hay que tener cuidado con esto porque esto no es tela, entonces esto es de plástico. Entonces hay que tener mucho cuidado con esto al tratar con esto, porque ya saben que estas figuras son un tanto delicadeces. Y aquí está Chun-Li. A ver, quitamos esto, ¿vale? Quitamos esto y las ponemos aquí, las dos al par. Pues están al tamaño casi. Está un poquito más alta Chun-Li, o ahí se van. No sé, no sabría decirles, No sabría decir, pero bueno. Ahí están cara a cara. Se van a agarrar a besos. Se mamó. Digo. Nada, mejor no, mejor así que se queden. A ver si se queda paradita. Ahí está. Y así se ve. Por cierto, como les dije, no sé. Creo que es el mismo, casi los mismos materiales. Entonces no sé si esta le entra aquí la cabeza. Un poquito malito. A ver esta. Ajá, como que la Chun-Li encaja un poquito mejor. Así se ve con diferentes caras. Un poco raro la verdad. Pues nada, simplemente así se ven de frente. De perfil se vería algo así. ¿Vale? Son muy similares los cuerpos, un tanto parecidos. De hecho, si se pueden ver en el brazo, tienen casi la misma marca. Miren, la voy a acercar para que ustedes puedan verlo. Tienen casi la misma marca, tamaño de pierna es un poquito más grande estas, pero es muy similar un tanto el cuerpo. Así se ve por enfrente, de lado, por atrás, que por cierto no se ve muy bien, pero bueno, por atrás y del otro lado, ¿vale? Yo me paso a despedir, no sin antes decir buenos días, buenas noches y buenas tardes. Chao.